Jadi Yesus Kristus dalam dari ku Ramadan, kursi je, kau juga mini kursi, kau juga berjalan santi, bikuhai dengan mana bini kursi kalah. Bini kaya dari hari bukan kasih juga kena, angger dari hari anggi kasih berbudi berkorai baik, ada dijen lekasih dengan joy di musuhi, ada dengan menceh Yesus Kristus ini menceh Ramadan kursi ku mangai. जोङो बिदि मोनसे बेखौहाय जोङो बाख्नायनि अननानै बयबो गसं आरो जोङो ओरैबायदि जोङो बुंदों जिसु खृष्ट जोनोम जानायनि नोंथांमोना जैगो खनसा बिफा फिसा गथांसि जिसु खृष्ट जोनोम जानायनि जिसु खृष्ट जोनोम जानायनि जिसु खृष्ट जोनोम जानायनि थैंक यू वेरी मच प्लीज बी सीटेड अननानै जिरायदो मानो थाखाय दसे जानो Bible kau tanya boleh ini, Bible lama boleh. Joy to the world, the Lord has come. Rongja sungsar, Yeshua pribadi. Why should I be sad? Why should I be sadness? Mana aku tu kujan. Joy to the world, the Lord has come. Rongja sungsar, Yesus Kristus pribadi. Maulah 2000 tahun silam. Ang yang ulama nahai be 25 Desember ko Yesus Kristus ni jalan janai celebration kami pakai. Sase jaya Roman Empire first Christian day. Roman saम्राज्य ni mawa empire jaya ni first Christian. Are ni jawa Greek ni person. Dan ni first 25 Desember ko Yesus Kristus jalan janai celebration kami nahai bikuhai 336 AD dia gauni Roman country dia bikuhai announce dengan berjalan jalan. Natai dia officially bukan first announce dengan mana Yesus Kristus dengan 4 BC before Christ before itu mungkin nanti kami mabuk kuat BC awal 4 BC ni berada di 2-1 sini kita tahu Yesus Kristus ni jalan jalan. Dan ini kita lihat Yesus Kristus ni jalan jalan itu dia gauni raja orang, gauni country orang, dia sasir Kristian jalan kan. Mana dia first celebration ni kami hai be 25 Desember ko keep kalau nak jalan. Ada dia AD 336 tahun. Ada ini nama nama Roman Empire Constantine. Nani bunga jadi Roman ni nama. Ada dia first Christian Roman Empire bini kena dia Yesus Kristus ni jalan sanggup mentia baru dia 25 Desember tu mana dia mencari holiday bini mencari tak dia hai basic Yesus Kristus ni celebration ko kalau nak dia di kau ni country hai first announce kamu kena jadi orang ini orang dia officially disuruh announce kamu ada di mana jangan ni hai dengan whole Tujuh dia, be jin ko hai go to dengan celebration kalam. Dan ini kaya, jika sana dia auditori mau demo, be aman kisah demo topi, boy kusija, ada roja, mana Yesus Kristus ada dalam jalan. Dan juga ini Bible perkemai, do you like gospel? Kami ku korek dengan jasikan. Mana kami mula dia main team awal dong. Why gospel mana jadi nabai? Because sir bunyiman, laukar punya angels, sir juga nih message from preaching school ada jalan. Ada di preaching sana jalan dari baik. Angels say to them, sir juga bungasih, do not be afraid. Tadi sir bunyiman laukar punya. Ada dia mahu nak say, behold, night side, I bring you good tidings. Ang mensel muzan rakyat lawan jalan. Good tidings of great joy. Bila ini Ramadan ini Quran. Di Quran lawan jalan, which will be to all people. Jai Quran mentang ni tak kaya, all prithvi ni tak kaya jalan. Jaya Yesus Kristus lo gauni bahasa diri nani pun bitang ni tak kerja. Dan ini kena dari syurga doa bibli
lokal begitu necessary begini journey necessary, good timing, Ramjani message. Why should we worry? Because Jesus Christ is born to us. Jesus Christ yang jalan jawab, jemaah diberi dukungan namun, oh jemaah songsarau buhut jemaah masih problem dong. Jesus Christ orang you have tribulation in the world, you have tribulation in the earth. Nungsara songsarau gawan sesuatu dong. Jadi Jesus Christ jalan sana itu kami yang nak go dia prosar orang jalan. Dan jika kita ini begini Ramjan ya dalam Jesus Christ jalan hati takoi dia dengan songsar tu orang ini dia dengan songsar tu lagi. Doa sase singga orang ini dalam John Tino Ihai Solopo Bible ni main kiko hai kena humani lama jadi. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Jiki jaya lalu, kamna Bible Korea lalu. That Bible ni ki sabi, binu sabi. Jaya Jisu komputer should not perish but into my everlasting life. Jauh negeri kami rahat mengajar. Binikanya dengan Allah baik di key version bukan yang memfokuskan orang. Jangan dari sana sebut roh the key version key mana dia sabi dia baik ini. The whole baik ini dia macam sabi lagi. Jaya di kuku tiger dia malah betul sangat mata gesan orang itu sangat naik otoriti ko dia kena jaga. Dan binikanya Jemni good tidings, kaham rada rada Jesus Christ is born. Al sasya dua perayaan Jesus ini, jika 9 6 perayaan jalan bukan jalan Jesus Kristus jalan jalan. Ambil tu perayaan manusia ada, konsep. Bila jeni men jeni Isori kaham perayaan ini, dari para Bible tu, orang ini Bisang nagunai. Wah, kemudian Jesus Kristus pada Jisaya naga tangan kemudian. Or unto us a child is born. Journey takoi. Sase koto jangan dapat. Unto us a son is given. They shall have or kanai dapat. First day. Or kanai dapat. Mane angmoya punya benda Jesus Isra jalan lagi kau pana sesa sorry this sesa lagi legal dia prophecy legal first prophecy that Jesus Kristus akan sarau pegang mana jagai jadi Cino idai bisni pai 20% romo besakan manusia besar kami Isra Jesus Kristus ni pening kita bukan first bunga jagai ada dia pun de oba nengah jiwoni kita lanai, nengah angbaranai saya jangan kan, dari jiwa nengi itemong sober. Ada nengi bisa huaya, bini korban kerja. Who is that person? That is Jesus Christ, Jesus Kristus. Jesus Kristus ko kami nanai Isra first prophet yang pernah jalan. Bisa ni pak moni tak. Ada bini plan Isra plan. Jesus Kristus ko orang ini dia plan dia jika Jesus ni plan kasih berdong sudah sih. Jesus ni plan je sana sih ini baganau. Santiai, kusiai, ronjai lari gendeng. Ada di ini bagan ini saya mari everlasting life. Beku saya kuda ia lama. Tang nari sana nari. Bibli kiani kor saya dong. Jela Isra plan ko sekarang destructed kalam sih. Kedua sana sih. Dan suara lagi sih. Isra kau ni bisa doa. Nanti kita doa first. Jono mungkin jadi. Mana ini mana dia pun jadi sana. Songsar ko bibili gani mo bitaw matok kalam. Songsar ko bibili posto kalam mo. Isra bibili plana bibili ausu mo. Songsar ko bibili kusi kalam mo. Bibili kan di eden bagan ko hai gani hai rao ko archaeologist pra. Be gani eden bagan ko dari mo manai ya.
बेखौ हाइकिं खालामनानै इसोरा राग जोंनानै आरो बेखौ मोनोमोनब्ला जोंनि दानि मानसिफ्रा बबेबा फिथाइखौ जाग्लाबायनानै बियो बेमार गानो जोंजोबनाय जादोंमोन बियो बेमारानो जानाय नङामोन बे थैनायनो नङामोन बेबायदि बिफांफोर दहाय दङ आरो बे फिथाइखौ जेब्लानाखि जोङो सोरगोआव थांगोन जों बयबो मोनजागोन होननानै बुंदों आरो जोङो गाबनाय दुखु सिन्थायाबो बेवहाय आबाव जानाय गैया नोंथांमोना सानदों नामा जे सोरगोआवहाय गाबनाय गैया सोरगोआव गाबनाय जागोन मानोना आंनि गथ'आ नोरगाव थांबाय आंनि असे बिसिया नोरगाव थांबाय आं बेसेबां गाबगोन नोंथांनि असे बिसिया नोरगाव थांबाय असे बिसाजोआ नोरगाव थांबाय नोंथांमोना सोरगोआव बहुद गाबगोन आरो इसोरा जास्टनि उनाव बयनिबो मेगनखौ खुलिनानै होगोन आरो बयबो गावनि जाथिफोरखौ सिनायगोन गावनि फिसाफोरखौ सिनायगोन आरो गाबख्रावनाय जागोन होननानै बुंदों सोरगोआव दा जेब्लानाखि बे मोनसे दै स्ट्रिम दङ बे खाथियाव लानानै बे गावनि बिसाफोरखौ बेबायदि बियो सान्थि होगोन अब्लासो बिसोरो गाबनाय नांगौ गैया आरो बिसोर जेब्लायबोनि थाखाय बिसोर खुसि जासिगोन बेनिखायनो प्रफेसर बाइबेलाव बुंदों सोरगोआव गोथारफ्रा हदाय गावसिनि मुकुटफोरखौ गारनानै बिसोर जेब्लायबो हालेलुया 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 होनगासिनो दङ होननानै दा जोंहाबो उनाव सोरगोआव थांनो हायोब्ला बेबायदि खुसिनि मोनसे जोंहाबो माबा फैगोन बेनिखायनो जिसु ख्रिस्ट'आ खुसिनि थाखाय बे संसाराव फैबाय जोंखौ खुसि खालामनो थाखाय बे संसाराव फैबाय बेनिखायनो जोङो रंजानांगौ आरो दिनैनि रंजानाया जिसु ख्रिस्ट'नि थाखाय जागोन आरो जिसु ख्रिस्ट'नि जोनोमनि थाखाय बेयो गिदिर रंजानाय दा दिनै जोङो मुथिनि 2:21 नायो मुथिनि 1:21 बहाय बुंदों he will bring forth a son जिसु ख्रिस्ट'खौ बियो लाबोगोन and you shall call his name Jesus बिनि मुंखौ जिसु ख्रिस्ट' दोननाय जागोन जिसु ख्रिस्ट' दोननाय जागोन for he will save his people गावनि गासै मानसिफोरखौ बियो बासायगोन from their sin मेन खालामना जाबाय बिसोरनि पापनिफ्राय बे आदम हौवाया पाप मावनायनि थाखायनो बे पापखौ मेनसन खालामनाय जादों मेथियाव बेखौ लिरनांगोन बे सासे मेथिय'आ बेखौहाय लिरनानै दोननांगोन मानसिया पाप मावनायनि थाखायसो दिनै जिसु ख्रिस्ट'नि फैनांगौ जानाया दा बेनिखायनो दिनै जोंहा जेसेबांनाखि पाप दङ बे पापखौ लानानै will not have peace in our heart will not have peace in our society will not have peace in our family बे पापखौ लानानै जोंनि न'खराव जों गोजोननो मोननाय नङा बे पापखौ लानानै जोंनि ससाइटियाव जों गोजोननाय नङा बे पापखौ लानानै we will not peace in our family जोंनि न'खराव जों गोजोननो हानाय नङा मानोना जोंनाव इसोरनि गोजोननाया गैया दिनै बेनिखायनो जोंनि न'खराव असान्ति जायो नांज्लायनाय फैयो जोंनाव पइन्ट दङ सैथोनि पइन्टफोर दङ हासबेन्ड एन्ड वाइफ माने बिराद क्रिटिकेल बेखौ सैताना टारगेट लानानै थायो जेब्लानाखि हासबेन्ड एन्ड वाइफ बेबायदि ट्राबोलखौ लाबोनो हाबाय सैताना खुसि जायो आरो बेखौ जमबाय थायो न'खराव बेनिखायनो बिराद खुसिया जानांगोन जोंनि हासबेन्ड एन्ड वाइफफ्रा दिनै जोङो मोनथिनो मोनो जाबाय जोंनि ख्रिस्टियान फेमिलिफ्रा डिभर्स जागासिनो दङ जथेस्थ दंब्लाबो डिभर्स जागासिनो दङ दहाय जोंनि बहायनि मन्दिरनि बिहामजोफ्रा लिरदों बिमा जानाया इजि नङा न'खर नायनांगौआ इजि नङा कारेक्ट दिनै आइजोफोर नोंसोर बिमा जानाया सहज नङा न'खरखौ खालामनांगौआ अखा नायब्लानो साहा फुदुंनांगौ अखा नायब्लानो रुटि सावना हरनांगौ जोंनि टाउनाव अखा नायब्लानो जोङो गथ'फोरखौ साथाव बानायो बिमाया फुङावनो सिखारनानै रुटि बानायनांगौ जायो दा बेफोरबायदि बिमाफ्रा बेसेबां खस्थ' लायो दा बेसेबां बिमाफ्रा सैथो खालामनानैहाय गावनि गथ'फोरखौ जोथोन लायो बेनिखायनो बिमा जानाया इजि नङा बेनिखायनो जुदि बिमा जानो लुबैयाब्ला जायियानो मोजां बे सेटआवबा फ्रि जा बिमा जानाया इजि नङा दा बिमा जाखांनानै दा न'खरखौ बिमा फारसे खाङो होननानै बाइबेलाव आइजोफोरनि थाखाय मोजां जायगा दङ आइजोफोरखौ मोजां बुंदों माने आइजोफ्रा बिमाफ्रा न'खरखौ जोथोन लायो दिनै जोंहा बिफाफोर दङ जोंहा फिसायफोर दङ बे फिसायफ्रा अखा नायनाय लोगो लोगोनो जोङो बाहेरायाव थाङो
아르 미샤이콘이 송사과 미샤이콘이 송사과 제로 당근 제로는 언제 뒤집이 보는 신의 기업 보는 로봇 다 살고 보는 거 미샤이다 나 미샤이드라 미국의 만에 신자가 만든 저희 미샤이콘이 라야와 미시가 전에 누구로 방식하여 나 노포지 전라요 나 미니케인들이 하이 세이탄하는 일을 타겟하여 저희 하스펜에 놓아 보안 적이 되도록 타겟하여 제가 저희 노포도 고라이 피하와 스파이는 하와 저희 노포라오 산티아 제라이 도비네 거야 아르비 산티고 늘 레스토어가 비슷하게 나도 비슷하게 야 포스토비 미니케는 저희 세이탄하는 그 타겟하여 Binikan ang seperti jalan dan ia menjauh tahai asmen wai nengkana nengkami nukul pun macam ini bejil langgar semua boleh langgar semua macam ini macam mana nukul mana maintenance langgar semua bukan seperti ini. Jadi jika dia dari ini jenis Yesus Kristus ini jalan sana, ke jalan sana dia mendapat nilai jalan papi cakap. Jika community wali baik, dia jalan kawai half orang ini cakap. 아주 파업라는 이슈를 가지고 있는 이슈로 그전에는 알아가기를 해요. 주리 안하 전하 중에 탑파이가 내 파파 제바이 그안이 칸페이지 내 파파 제바이가 칸페이지 내안 비비리 마음도 안 비비리 자만되는 안 비비리 우후시 안 당연히 소마야 아미야 보면 정의의 옳다라 왜 많이 보이다 성성보 이슈를 갖기 정리의 본정적인 우리는 mana journey ini untuk Holy Spirit na berkar jiwa kalau restrain kalam untuk kalam ini lima bukan malah terlalu seperti journey bahkan ya journey kusiau terlalu tapi ada ini kan jadi jangan jalan berkar pi pulpida pi jangan macam mereka macam dress kalam itu na acceptable dalam journey dress pada 저 마카세 그들의 저기 소마오 정리 지시방까지 모아서 보면 모아서만 하면 롱이 만나 아래에서 롱이 만나면 이게 자꾸 그리고요 내가 할 정의 바로가 내가 노티스 하는 비베이 롱이 통이 만난다 그래 이제 만에 무장과 있어요 기도단이 마치고 제발 무장 정말 오비아 섭씨 아는 제만 이게 사업가 보면 Ami izin di koran semua, am bisa pun begini dapat ami ji polis semua, ji polis ada ini pergi gini, gila ni kena lah. Ada tahun ini sebab kiri basur, jadi kalau orang ada saya lagi jauh, gila ada orang kanan lagi lah, jadi main road. Di main road tu pergi juga, ada serba dua pergi ni bisa buku kan terus. Jadi sebab kiri basur, mana jadi sebab apa pun. Kalau kita nak pasal media tahu tentang dengan ofisial kan mahu dalam satu buku ini buku jauh di sini kami ni. Ada bila kita bisa kita jawab buku kan sebelum bisa. Ada orang sebelum buku tapi dari lari punya bisa. Ada kata dari media am kolej sekolah ni jadi. Dan kita ini semua. Ada bisa kita buku semua kita dari semua suri barang. Oh ini pun lokal istri dulu. Bisa shiny tahu Instagram ada buku pula. Bisa bagi gambar bagi usah bagi seluruh kanan bisa desain semua. Atom spesial bisa ada desain semua bisa kan. Bibi desa bisa dia bisa mana dia apa yang mana. Ikut kami berani dulu. Ankhirlah pun mana macam apa pun mencia. Itu ji jaga orang polis polis pun. Bi kerja, dia koin besar siapa. Mereka kan mensiapa. Ada orang yang masih punya dekat sih kufukan saya sendiri orang. Ada semua ini saya. Dan ini kena dari isu kufukan itu ya, jangan desa lah nama kita. Jangan jalan lagi mundur orang hidup orang. Isu ini mana? Pun isu duri itu. Hai pusat itu. Ada macam apa yang isu mundur, isu kudu itu. Kerja today we must do this way. Bila kami sedang isu yang benar. Bila Yesus Kristus jenguk berada,
He is holy. He is God. You must be holy. 너는 나도 다 전부 그렇잖아. 미니까지들이 하이 지금 모여서 뭐 두쿠 잡아도 지금 모여서 뭐 지금 정인한 거에 지금 뭐나봐도 정인들이 하이 있을 거 굳이 가면 지금 안 하고 만나 정이 있을 거 그러면야 속다시오 번째로 산대. 아래 병을 주기 지금 뭐다를 그리고 말라 지금 어디서 나이 때문에 정 있을 거 굳이 가면 하나님아 저거만 믿어. Draw near to me, then I will draw near to you. 너는 ang이 같이 없어요. 어바서 ang이 같이 없어요. 저들은 지수 그리스도를 가져오는 분이야. 지수 그리스도를 가져오는 가운데도 사람이 분이야. 마들이 지수 그리스도를 생각하나. 아르정으로 모시는 그런 베네디션 하고 가지. 프라스나 정도가 큰 학생이야. 예부자네야. 빨리 가서 보기 액션을 해. Draw near to me. Then I will draw near to you. 너는 ang이 싫어 보이를 어바스 ang은 싫어 보이를 주디 정을 그다기라라 지수 그리스도니 같이 오피아와 지수가 버리지 마. 주디 지수가 ang은 가까우타고 뭐라 ang이 거리와 같은 공간에서 뭐라 how Christ will come and dine with me. 똑같이 바이블이 기념에 지수가 나오는데 I will know that. If anyone open the door, I will enter in him and dine with him. 앙비녀하고 앙도고 좋아하시는 런한 정준하니 그이가 너는 이십 그리스도라고 하고 너는 이십 그리스도 이전자나이 성민한테 한국아 지수 그리스도가 생각하고 지수 그리스도가 생각하고 알지 놓고라고 지수 그리스도가 가봐요. 매일 오거나 산지작은 구시작은 나 지금 눈에 보는 내발 내 지시의 담이 너의 향해서 있도록 할 이유자들 내발 아마는 지시 그리스도의 타이틀 보고 할 무장의 액션이즘 감사합니다. 나 너네 지시 그리스도와 already 전자와 unto us the son is given and the government will be on his shoulder. government나 미래의 기억하고 내게 무슨 이제 successful 대학생, 지수 그리스도니 프로비시아 successful 대학생, 마드리 대학생, 지수 그리스도 33 years of age, 이 풀사고 나는 비디디고 폴라냐 대학생, 비브 크리라 이스라엘이구나. 만일 하나님과 지나게 되는 하에 아니야 그러면 이스라엘 간자 지수 도자는 이스라엘이 많지만 지금 보로자 지심은 지금 보로자 지심은 이스라엘과 지수 그리스도 비실 액션하는 거예요. 저는 자이고 비실 원하야 차도기 보르시가 비실을 민지하게 알기시모 헤로드라사 보면 헤로드라사야 비고 스타일을 가지고 뭐 사람 그런 걸 불러하 비실을 만약 인비스티게이션 가운데면 모베이 세고 저는 자는 모베이 세고 저는 자야 예 안그리시다 안그 장난을 안 능신인데 지수 그리스도 걸리고 두고 안그 부르고 이거 책 미리 폴리시아가 가지고 미리 폴리시 가지고 나를 여러분이 미스로 지수 그리스도고 나기를 강한에만 해야지 먼카나의 미스를 없이 하고 한피나고 엄마 그 설교를 나와요 미스로 무작위 나를 미스고 미션하고 나서 너희들은 뒤 나가던 그 이름을 온라인 설교 나가던 한 비제 너희들은 부분 나가던 한 비제 헤로니 베바사니 가를 설교를 나 액티브리티 강하고 먹어왔어. Tapi kena terlihat ni government Yesus Kristus ni pakai pakai macam itu hukum beza pun ada. Ada ini orang and His name will be called Wonderful. Begitu dah Yesus Kristus sebenarnya kami orang. Jadi geografi sekarang kanapa nudul, sekuba kana, tangan kau pukiau kana ini mana beza kau ni bukan sakana ya. 전하이를 부대나의 미세를 부대나이전 지수 그리스도니 전하이고 부대나의 미세를 사사이를 예고나기 오는 안다고 세모드나 카운실로 전의 지수 그리스도니 벗으나 자기가 바이블 보라요 보라의 제 바이블 안근을 자기가 가리 안근 자기가 가리 카운실로 is a living word 그 다음 이 도사의 가만히 말이 living
नों जेसेबां फरायगोन एसेबां सौनाय मोनगोन नों जेसेबां स्टाडि खालामगोन एसेबां नोङो गोथौ मोनलांगोन that is not another word it is just simple words is logos because Hebrew logos होननाय बुंनाय जायो but the logos become a rhema the logos rhema rhema माने living गोथां आं जि इसोरनि बाथ्राखौ आं जि बुंदों आंनि बे spoken word आं बुंनाया बे रेमा living बे गोथां बे ल'गसनिफ्राय इसोरनि बाथ्राखौ आङो बोसोन होनायाव बे living गोथांथि जायो दा बेनिखायनो दिनै बेवहाय बे काउन्सिलाव जोंनि बे बाइबेला काउन्सिलाव बेफोरबायदि खामानि मावो माइटि गड बोलोग्रा बियो इसोर एभारलास्टिं फादार अरायनिबो थाखाय बियो बिफा जागोन सोरगोआव बियो जोंनि बिफा जागोन दिनैबो जोङो आफा इसोर होननानै जों प्रार्थना खालामो जोंनि बिफा नंगौना नङा मानोना बेखौ जिसाया बेयाव लिरनाय दंखायो सातनि सुजुआव लिरनाय दङ His name will be called Emmanuel that means God with us आंजों थाफाग्रा इसोर जिसु ख्रिस्टनि नामखौ बिफाया मा नाम दोनदोंमोन इमानुएल आंनिया बुंदोंमोन बे इमानुएलखौ सोर दोननानै बुंब्ला इसोरानो दोनदों आरो जिसु ख्रिस्टखौ सोर दोननानै बुंब्ला एन्जेला दोनदों जसेफ आरो मरियमखौ दा एन्जेल सोरगोआव दोननाय जिसु ख्रिस्टआ आरो इमानुएलखौ दोननाया बिफायानो दोननाय आरो जिसु ख्रिस्टनि मिनिंआ जाबाय सेलभेशन बासायनाय दा बयबोनि everlasting Father Prince of Peace दिनैनि मोजां रादाबा जाबाय सान्थि गोजोननाय आरो बेखौहाय लुकआ लिरनानै होदों जाहैबाय बे एखे सान्थिखौ लुकनि दुइहाय जेरावहाय जोङो लावखारफोर जि बाथ्राखौ बुंदों बे समाव लावखारफोरखौ बेबायदि बाथ्रा बियो रादाब होफैदों खेर'निफ्रायहाय आङो सैथोफोरखौ फरायनोसै एखे दहायनि दुइहाय लुकनि दुइहाय 10निफ्रायहाय आं दहाय 10खौ फरायबाय जोंनि मेन टिमा 10मोन दानिया आङो नैबे खेर'फोरखौ फरायगोन and suddenly there was an angel a multitude of heavenly hosts praising God and saying जेब्लानाखि लावखारफोरनो जिसु ख्रिस्ट जोनोम जाबाय होननानै खिथानाय लोगो लोगो आरो बे पृथिबिया माने रंजानाय जाथों आरो बेयाव गासैबो पृथिबिनि थाखाय मोजांनि थाखाय जिसु ख्रिस्टआ फैबाय बेखौ मेसेजखौ ग्रिटिंसखौ होफैनाय लोगो लोगो all of sudden हठारै हाजार सोरगोफोरा फार्स्ट जिसु ख्रिस्टनि जोनोम जानायनि मेथाइखौ सोरगोफोर खनग्रोनाय जादोंमोन जेब्लानाखि लावखारफोरनो खिथाफैनाय जायाखै सोरगोफोरा फार्स्ट मेथाइ खनग्रोनाय जादोंमोन आरो बेनो मेथाइमोन बै सुजुफोराव दंमोन बिसोरनि मेथाइया माबायदिमोन Glory to God in the highest सोरगोआव इसोरहा खुसि रंजानाय जाथों and on earth पृथिबियाव peace गोजोननाय good मोजाङा गासै मानसिफोरनि थाखाय जाथों that is the greatest news for the message of Christmas be the deathing message जोंनि बाइबेलाव सोरगोफोरा लावखारफोरनो होफैदोंमोन आरो बेखौ होखांनाय लोगो लोगोनो all of sudden सोरगोफोरा ज' फैनानै सोरगो फैनाय समाव जायगायावनो रंजा खुसियै बिसोर रंजासै आरो खुसियै बिसोर मेथाइ खनासै बेनिखायनो लोगोफोर फोथायग्राफोर बिश्वासिफोर नोंथांमोनाबो दिनै खुसि जानांगौ कारण जिसु ख्रिस्टआ आंनि पापनि थाखाय आंखौ क्षमा होनो थाखाय आंनि गोजोननो गैयैखौ गोजोन होनो थाखाय जिसु ख्रिस्टआ जोनोम जाबोबाय दिनैबो बे जिसु ख्रिस्टखौ दाबो जोङो एक्सेप्ट खालामनो हायाब्ला नाजावनो हायाब्ला being a Christian we will never have peace in our heart we will never peace in our family जोंहा गोजोननाय जानाय नङा आंनियावनो गोजोननाय नङा आरो जों बेबायदि गोजोनै मोननायजोंनो जोंनि बैसोआ थांगोन जों थैलांगोन आरो जोङो लास्टआव जोंहा मोनसे एक्सिडेन्ट गैयि जागोन जे आं सोरगोआव थांनो हानाय ना हाया बेबायदि जोंहा मोनसे टेनसन फैगोन
다 비리케는 그는 예수 그리스도와 함께하는 가와이 만에 만식으로 파악을 기만하는 그는 그리스도 그는 예수 그리스도의 제정들이야 그리스도 아니 예수 그리스도의 그리스도 제정들아 시마 저들은 가오 거리 개들이 가오 거리 노후꾼이 오산티고 등들을 이슈를 좀 못해나고 지금 쿠시 여기 지금 이슈를 못해나고 지금 왜 계세요 우리는 위장대 생기 지금 의료 상태나 지금 계정 부여 프로틴 상비업을 계정 부여 지금 상비업 세바를 계정 부여가 그냥 제 그러나 제 시험을 하면 제가 어린이 상비는 너네 정이 다니 아니 주 디지털라이즈 제게 소프트웨어인 PTV 이렇게 advance 너네 정이 보도가 jahat santi melia jadi botoka jahat Yesus ko bisa bertenai melia jadi botoka santi renai jangan kiai sanai jadi botoka jerongja jangan puri sanai mana dia juga dia advance dari ini kaya hukuman peranakan juga bisa Yesus Kristus yang bisa terlibat bisa jadi mencipta 성찰이 영장하고 있을 것이다. 나타이 이스라 비리자리가 부심은나 앙야부금은 이스라엘라 많이 착한다야 앙야부금은 노바 뮤직 페스티벌 비스를 홀홀 인바이트 하는 이스라엘 사우스 이스라엘 가는 다들 어쩌보니 작파리가 비쇼모는 필리스타인이 하스가 비스고에 착하는 많이 가마 앙구는 이스라엘이 히스토리하고 모른디하고 이스라엘 분이 히스토리하고 제반을 이스라엘과 파악하고 어가는 이스라 사다를 미시고 제반을 파악하고 어가는 미시를 너희 물러가는 미시를 마르고는 부담바리하고 제반을 파악하고 미시나 비스가랑 지고운 가려면 제반을 파악하고 미시나 코리아를 가는 비용을 다시 마카만 모아 미시바 마 bagi musaya cepat bingung juga mikir kai ningkana ayuna bisa mikir kai bagi kanai musafir bisa kusi jaya ini jalan lagi oh dapat bisa sursuah efek gitu kami sedang beli judo jaga semua besok manusia jaga semua jalan ini Israeli history dalam berjalan Israeli history menang pada jalan Israel kau orang Israel itu salah dari hari angku guna aku bisa ini bisa jago nisor Israel itu sangat menarik jalan Israel kau bisnis history Israeli history sendiri Israeli history itu muncul jalan Israel kau orang bisa menghai saja jasmina dari Israel tahu juga nak semua. Dengan itu baik Desember, bisa di Ramadan hari, bisa di saya boleh bilang, roket bilang, bisa boleh efek nak semua. Ada dengan dia juga dia nak semua. Dia bisa dia semua. All musik kan juga jualan ni bisa kau efek nak semua. Dan ini bisa jasmine nak semua. Bini kerja whole prithivi manusia जब कि इस्राएल प्रेसिडेंट जुटोना में भी होल पृथ्वी मानस बदली प्रार्थना करना सिद्धो इस्राएल जातो अंगी के में हमारा बोले why should we pray for Israel should pray for us Israel को दुनिया की प्रार्थना करना बोल we are our Gentile जो मंचियामन यीशु क्रिस्टो जिनका के जन्म जाना प्रजन जो मंचियामन इस्राएल का मंचियन को जर्मनी प्रॉविजन मैसेज है ये जिसे नाम दिया किसी मानचिमन विशेष मैसेज है no to us German one natai Gentile people worship much better than Israelite people dengan hari Gentiles pa jeng mulai berkata kita Israel pribadi sab sendiri dari Yesus sewa kawan naik dari Yesus macam beauty juga di bagi music festival di bagi doktor Raja Panjia Israel jaga di bagi polluted kawannya Israel undang ke baik kalau ini itu ada bawa dia si sunan yang kanan ada juga baik jenis sama menjaga semua untuk theory das ni top to bottom dah ini pergi gajusin kan
Bihaji sinario mo Nicodemus mo, Nicodemus ko kuwarkaman, gajoni by top. Bigre Israel puni mabako ay siya mabini kusakan mo siya, gani by dasig theory nan ko ko. Ganoy ang 문제 리서치 정의 아이디어 프로듀스 theory step 없는 정의 아이디어가 나가는 컴플리트 읽고 나가 고분자티 뿌리다 내가 다비아 가지고 그냥 뭐 아르정이 만나서 양스타만 생각하더니 타오나오 정 하나가 이정은 지고 양스타 정이 같이 이거 크리스천들이다 아마 크리스천 나는 지요 라이라이 양을 그 판을 하죠 타오나오 판라 아니 미신이니까 지를 그 미네스 바나가 되더니 가 지금 집중한 무자들 우리 인간 무자들 Ihan mar kuni siniri yomo mar kuni lupa kuni sok kana mar dari juri Kristen bagi ko program homde ba bijan sungsari rojana itu labu jino homba jemi dari Kristen kodo pra bagi jasa mar hari anu mence bapa ko gira bahas ini licin pelawar anggur suju 18 buso yang ibu ko lamai lawai tamnya jesi man mane 디스케나 고레나 이그노라 고레나 가 지금 저기 크리스찬 보고들과 라이라이나 시절과 아주 가 지금 라이라이나 정리라이라이나 벌금 분이라이라이나 저기 보고 크리스찬 보고까지 산치면요 그전에는요 비니 라이 bahwa sifat amanwa dia berinteraksi dengan orang if we can distant education of Africa, what position he will be? Man position of he will be like study alike. Man will be like man sakti will be like Nicola. Jemi Kotokra, the home should have understood. Maximum this giant Masika Mane distant education of maximum Kotokra, Jemi arrange Hanaja. At don't I must say. 타운이 그룹을 이용한 가슴 무당 이집션 문제는 타운이 그룹. 가 증하 저기 문제가 문제 정리 크리스천 소사이티하고 미리 그들은 의의 대포리 사정을 되었습니다. 미리 그들은 예수 그리스도와 저가나기 저런다는 길 살긴 것이라고 이끄는 메시지는 지 메시지가 예수 그리스도의 성업선들을 하는 메시지 우리는 이 메시지가 나와요. On earth, prithiviya, peace, kesenangan, good, masalah, nungsi kami lakukan. Be again Yesus ko, Yesus Kristus. Jangan lagi kira be there national, there lagi jangan lagi ministry mau jenazah. Yesus Kristus be Yesus ko dengan prosar kawan. Be Yesus ko Yesus Kristus dengan prosar begitu. Be Yesus ko Yesus Kristus dengan hai lawan. Ada dia wahai witnesses को है ये जो मैं कहा ना है जो को शांति थाने का है जो को मजा में थाने का है जीसस क्रिस्ट की ये मैसेज है in me आप में उसे in me have peace in the world trivial in have tribulation cost over the more but be of good cheer 나타나는 강은 능처를 만에 포탈하니까 드리죠 말이야. 나는 고마워. 뭐래 할까 뭐야 이제 돌아이제. 아빠는 나무 있어 보면 한 지금 농집을 하고 근데 아무야 문제 비전 보면 시작하는 거야. 보다 그래 오토버로 철거 장날 일크는 이제 나는 아무 상관에 자시고물. 왜 자나도 그러면 문정비비기 늘라는 문나이누와 만에 문나이누와 그냥 자나에 연속구나 마사라 오카나에 늘그는 이제 기사야 그냥 하이 그 시를 찾잖아 이거 안 문제들은 아이고 찾잖아 이거는 근데 이거 안 그나이가 나이도가 쓰는 안그 산등은 아무도 장가식을 비비디 장가수가 하시면 오늘 아무도 장가식을 이봐라 이 자리에 잔푼에오는 내 시망하고 본도자가 오카나에 너를 기사고야 이거 보면
얘는 당을 봐도 굉장히 잘 인정하고 안 누구부터 담배 안 그냥입니다. 오늘 잠바에도 굉장히 원하는 거야. 만약에 하고 계신다는 얘기시면 나 니까는 왜 만나서 가만히 오늘 거 연탄 문제들이 25 디신본이 시약한가에 농장을 구시가는 아무 성으로는 아라 아무 것이 자기가 아니 타인가에 누나라 이스라엘 그방파에 누나 바이블하고 I will not die before my time. 아니 타인에 누나라 안 그리스도에 누나 안 믿고 보다요. 안 믿고 보다요. 정말 시크릿에 그냥 공감자는 뭐예요? 이 시로시가 있는 거라고 느끼지 않다. 안 국가고 본 시대, 안 구시인가 이도 보이라. 이거나 말하는 참 나와 지나면 잘. 안 그래도 이렇게 차려, 안 이렇게 집 조급해야 뭐가 사촌이대 제자라고 모닝와 하는 걸 알아. 이렇게 구시자는 지바 나는 지는 프레스. ambition mencintai apa ini sih gitu. Dia hadiri barang juga, macam juga. Ya terus kemudian kami lihat orang kami dapat. Itu jumlah kami dapat. Dia sana ambil juga. Mana yang itu lagi kami ni, ini fresh dengan boy. Anda semua pura saja tahu misalnya. Anda ini kalau anda isi cerita, anda juga barak kosoba. Orang lain dasarnya barak kosoba. 시간이야. 아니면 라이텍 문제가 라이텍 분의 브라스가 나 베이크 중에 인종이 가지고 나오는 거야. 아까 출시에서 지금은 살아도 나와야 누가 성들과 베이크 중에 베이크 중에 레벨을 그린티는 비교적 이거라 그린티는 내가 이제 소민도 뭐나 마찬가지 내는 거야. 그린티고 레귤러가 야 만에 버르그라데 그린티는 나는 인종과 바로 사용 좀 한다니 아니면 그건 그때는 이제 그린티는 거야. 이제 속티브도 못하고 그린티야. 저 문제 그린티는 아래보다 그런 전진 남아봐라. 야, 무슨 그거에 되는 자, 미비대학을 공부하면 같이 가만히 그 사탄이 시간을 컴플릿하면 그린티는 나는 알만큼 맛이 올라갈 라사 블랙티브도 많이 비후를 나는 모든 장에서 전 리프레스 안에서 발칸 생각을 받을 걸 아칸이 베이터 가만히 살아가야 되는 거예요. 마마마 미디어. 자, 비니까는 정이 대한 그걸 제시 말하고 말이 나는 오늘라 That is the temple of God. 이스라엘 문디에 왜 이스라엘 문디가 노스토다가 제로 지수 그리스도가 내주는 자를 지금 위보이는 내 문디고 노스토다가 주디 문디가 노스토다요가 능이 하테크라 바이랑 나는 능기 밑에 잡는 하면 미리 youngster, this is the time for you. 바이블라 문제 무장 소매고 바이블라 안그리 키시오라는 상발가요 안기사도그런 기도그런 나와요. 물라그 아마네 피밀 동카이 동시가이 피사들 피사라고 동시가이 기적을 아시들한 지시. This is not my time. 에클레시아스로 보면 진보로 하요. There is a time for everyone. 뭐인가를 동시 타임고 지탄하고 생각시켜라 구시에 오가나요. I will not able to sing well. I will not able to sing joyfully. 아니 그 뭐는 하나님이야. 다른 안 거래봐. 안에 하세야 보봐. 자, 제가 그런 분들이 타임고. 미리가 이 타임고 그래 제가 보낸 총평 말이야. 지난해 정말 먼시에 대해서 잡으면 제가 데이코리 조르나 조원스 데이코나리 카웨이 카웨이 코리 조르나 바이블이 내요. 조원스 비슈마우 내는 미시 거는 바에 나와요. 제가 능력이 능력 마야 그래랑 봐. 능력 제거 마우는 하리야 비슈마우는 능력이 시고 바에 나와요. 미리게 총 단연을 내리 시고 바에 그러는 하나 뭐나게 하고 쿠시는 미리게 있고 좀 바에. 그래 지수 그리스도의 메시지는 in me you will have peace in the world. You will have tribulation, but be good cheer. 온나의 불타이, 내 라이프 불타이 아니다. 트리블레이션 동라고, 산티 동라고 놓고라. 는 하지 불타이고, 매 불타이고 나오는 산티의 온타. 그리고 하나님, 그냥 예수 그리스도와
जोनोम जानानै सारि तीन बोसोर बियो मेसेज होयो आरो जिसु ख्रीष्टआ बाहाय बुंदों peace I live with you गोजोननायखौ आं नोंसोरनो गारखाबाय होखाबाय My peace I give unto you not as the world do I give to you ज'नि सुइबारि साथायखौ आं जि सान्थि बे सान्थिखौ आं नोंसोरनो होबाय जि पृथिबीनि सान्थिया बेखौ होब्लाबो पृथिबीनि रंजानायखौ नोंसोर मोनब्लाबो बेयो हदाय थानाय नङा दिनै ख्रिस्टमासनि थाखाय जोंहा गिदिर जानाय लोंनाय दं ख्रिस्टमासनि थाखाय बयबो न'खराव जानाय लोंनाया जोंहा फुरा दं आरो जोंनि आरो साहानि मानसिफ्रा बांसिन जानाय लोंनायखौ खालामो आंनि बिसिया सेकारानि बै माबा सेकारानि रेवरानि न'खरनि नुनायफोरनि फिसा बिसोरने खनसेखौल' जायो डिसेम्बराव ओमफ्राय जोंनि आरिनि मानसिफ्रा बे सेटिसफाइड जागोन बिसोर जानाया 6टा 7टा गाहाम बेबायदिल' जागोन आंनावहाय गेजाख्लाबाय थायोमोन अनानै हरजों दा हमबाय दे आंखौहाय हरनि सोरबाफोर दङब्ला माने आं बेरायनायखाय मोनथिगौ आरो जोंनि दिखना बुङो दाख्लै जों प्रि ख्रिस्टमास खालामहैदों अदाल माबायाव बैयावहाय गान माबायावहाय बगदा सारा जोंना माबा दंहाय बियो दिनै बिराद मानसि जाबाय नालाय बेयावनो 60 केजिल' जोंनि दिखना बुङासै 6टा गाहामल' मोनबाय बेनाव फोरै माबा सिख्लानाय बायदिबो मोनलायलाङोलै नुबाय दा जोंनिया राजबंशिफोरनि गेजेराव जों थायो समासेल' ओरैबायदि स्टाइलाव हायो ना समायाबो जे गिदिर गिदिरबो ओंखाया एकदम गोबा होखायो बिसोर पार्टियानो सिगां बेखौनो माबा मरिगुरफोरजों माबा माबिनो संनानै बे ना समासेजोंनो मोजां जाहोनो जोंनियालाय माने मैयानिफ्रायनो माबा गिदिर गिदिर बेदर जानायखाय गिदिर जाबाय अमाबो जाबाय दाबो जाजोबनो हायो नालाय उदैयानो लद जानानै बिसोर नागासिनो दं माने जोंनिया एक्सट्रिम दा बेनिखायनो जोंहा माखासे बेमारबो जालायलाङो दा जेखि जाया दिनै रंजानायाव जोंनि जिसु ख्रीष्टआ बेखौनो बुंदों आंनि जि गोजोननाय आं बेखौ नोंसोरनो होबाय दा बेनिखायनो जायहा जिसु ख्रीष्टआव थागोन बिसोर गोजोननाय मोनगोन बेखौनो जिसेलारियाबो बुंदोंमोन प्रिन्स अफ पिस जिसु ख्रीष्टनि मुङानो शान्तिनि राजा दिनै जों शान्ति नांगौ न'खराव आंनो शान्ति नांगौ जोंनि मन्दिराव शान्ति नांगौ जोंनि समाजाव शान्ति नांगौ दिनै जोंनि जोहोलाव सिख्लाफ्रा जौ लोंनानै थायोब्ला जोंनि दिखन जोंनि सेक्रेटारि जोंनि मन्दिरनि मानसिफ्रा मोजां मोनगोनलाय लाथि सिं सिं सोरबा फैयोब्ला गसंनानै आं बिदि बेबिसारि मावबाय आं बिदि जौ लोंबाय अननानै आइ आफाया क्षमा होयोब्ला आफा इसोराबो क्षमा होगोन जोब्बायबो इज इट सिरियास नो इसोरफ्रा माबायदिमोन पाप क्षमा लानायाव लिडारफ्रा मोसौ बावथि होनांगौमोन माबायदि फैसा गारनांगौमोन बिसोरलाय दिनै जोंनिया ओरैबायदि कमन जाबाय आं पाप मावदों आं जौ लोंदों आं बिदि जौ लोंबाय आइ आफाफ्रा क्षमा होयोब्ला आफा इसोराबो क्षमा होगोन जोब्बायबो लोगोनो मास मोननै मोनथामनि उनाव आरो जोंनिथिंबावबाय इज इट फरगिभेन नेभार होनाय जायाखै आं माबाबादे आं आगदा आखाइ थिखांनि होननानै आं नोंथांनाव थिखाङाखै आं बोरैबा मोनो माखासे माबाफोरखौहाय बिराद सिरियास पाप मावबाय नालाय गाबनायजों दुखुजों गावबुराफोराव बिसोरखौ मान होनायजों मन्दिरफोरखौ मान होनायजों आं दिनैनिफ्राय मावथारलिया नो टार्निं बेक आं मावथारलिया समायलांनांगौ I will follow to Jesus from today. I will never turn again. आं मालाबाबो गिदिंफिननाय नंलिया बिसोर प्रमिस नोंनि आं जौ लोंबाय आइ आफाफ्रा क्षमा होला आफाखौ क्षमा होगोन दा बे सान्थि मोनगोन दा बे बहुद मानसि दिनै जानानै दङ जोंनि ख्रिस्टानफ्रा दिनैहाय एडिक्टेड जाजोब्बाय जौजोंनो जोंनि सेंग्राफ्रा दिनै बाहेरनि बारहावा मोननानै गासैबो लोंग्रा जाग्रा जाजोब्बाय Is it God will come to me? Is it God will go to your heart? Never. You are polluted जाबाय जोंनियाव जिसु ख्रीष्टआ थानाय नङा बेनिखायसो जोङो सान्ति गैया जों जेराव सिख्लाफ्रा सान्ति गैया
जों संसारखौ नायगासिनो दङ उमुगाव थांब्लासो जोंहा सान्थि मोनगोन बैयावसो जोंहा सान्थि मोनगोन दिनै बेलासियाव ओंखारग्रा जाबाय सेंग्राफ्रा टाउननि सेंग्राफोर नोंसिनिखौ आं मोनसे गामिखौ बेलासियाव थांबाय एकदम मम' दङ जेरावबो मम' दङ चावमिन दङ माबा माबि दङ बे चावमिन बायदिसिनाफोरजों बेलाय बे गुन्थु गोलाव ना मा होननानै गुन्दै थाफाजोबो दाबा खुलिनानै होबाय बेफोरो सैताननि पइन्टफोर बियो दाबा खुलिनानै होबाय सेंग्रा सिंग्रि लोगो लालायबाय जै स्कुल गैले दाबायाव थांजोबबाय बेबायदि जानानै थैगासिनो दङ बाइक सालायबाय थैबाय बेबायदि जोंनि दिनैनि एटमस्फियारा बेनिखायनो जोंहा सान्थि गैया दसेल' रंजागोन जोंहा सान्थि गैया बेनिखायनो जेब्लानाखि जिसु ख्रीष्टआ आगायाव फैबाय जोंहा पारमानेन्ट पिस गोजोननाया आंनिफ्राय थागोन जोंनावहाय थागोन बेखौनो जिसाया बुंदोंमोन प्रिन्स अफ पिस जिसु ख्रीष्टनियाव थाब्लासो सान्थिखौ जेब्लायबो थाखाय मोननाय जागोन आरो बिनि सान्थिया जाबाय एभारलास्टिं बियो गोजोननाय जोबनो बेयो गोजोननाय बेनिखायनो जोङो बे दिनैहाय जोङो इसोरनियाव आर'ज खालामनि पलाबो बुंदोंमोन जाहैबाय बिलिभार नोंसोरो माने ओरैबायदि नोंसोरो जेब्लायबो गोजोननायाव था कल'सेनि थिन'दाय फन्द'फोराव बुंदोंमोन कल'सेनि थिन'दाय फन्द'फोराव ओरैबायदि बुंदों लेट द पिस अफ गड रुल इन योर हार्ट जिसु ख्रीष्टनि गोजोननाया जोंनि गोरबोआव रुल खालामथों सैताननि रुल नङा जिसु ख्रीष्टनि गोजोननाय रुल पौला कल'सिया मन्दिराव बेखौ लिरहरदों मा लिरहरामोन कल'सियानि मन्दिरनि मानसिफ्रा जिसु ख्रीष्टखौ आजावबाबो बिसोर गोजोननाय मोनाखैमोन सान्थि मोनाखैमोन दिनै जिसु ख्रीष्टखौ नोंगौैनो जोंनाव जोनोम होआबा बै 2000आव जोनोम जानायनि दिनखौल' लानानै जों दिनै सेलेब्रेसन खालामबाय थायोब्ला दिनैल' जोङो खुसि जागोन गिर्जानिफ्राय थांनाय लोगो लोगोनो जों दा दस्रा माबा माबि जाहैगोन जों सान्थि मोननाय नङा दा बेनिखायनो पारमानेन्ट सान्थिनि थाखाय पौला कल'से मन्दिरखौ बुंनाय जादोंमोन बेनिखायनो बुंदों लेट द पिस अननानै बे गोजोननायखौ जिसु ख्रीष्टनि गोजोननायखौ आरो जिसु ख्रीष्टनि गोजोननाया नोंसोरनि गोरबोआव थाथों बेखौहाय पौला बेबायदि बुंनाय जादोंमोन बेनिखायनो दिनैहाय जोंखौ बुंदों गालातियानि 5 अध्याय 22 नायसाय that is the keys that is the fruits of spirit गालातियानि 5 अध्याय 22 गोजोननायखौबो ओरै मोननाय नङा मा मोननाय नङा बियो हलि स्पिरिटनि मोनसे फिथाइसो जुदि गोजोननाय गैयाबा नोंथाङा सानदो आंनाव पबित्र आत्मानि गोजोननाय फिथाइया गैया बेनो प्रमान गालातियानि 5 अध्याय 22 बुंदों माने बे गोजोननाया so the peace in the fruits of the spirit गोजोननाया पबित्र आत्मानि जे फिथाइ दा बेनिखायनो जोङो बेखौहाय नांगौ बे फिथाइखौ दिनैहाय जोङो नांगौ आरो जोङो ओरैबायदि समाजाव न'खराव जोंनि बिमा बिफा जोंनि बिसि फिसाय सोरबा जोंनि ओरैबायदि बिसाया खुसि खालामनो नागिरो सोरबा बिसिया खुसियानो खालामग्रा सोरबा बिसिया खुसि खालामनो नागिरो बिसायानो खालामग्रा बेबायदि जोंनिया न'खरफ्राव दङ आं बहुद एक्सपिरियेन्स मोनबाय माने खुसि खालामब्लाबो खुसियानो खालामग्रा बाइबेलाव लिरनाय दङ ब्लेसेड आर द पिसमेकार्स खुसि खालामनो हाग्राफ्रा जोबोद गोनां जाथों बेनिखायनो दिनैनिफ्राय नांलायनिथ' दंखायो बहाय बुंखाबाय पृथिबियाव सेकुलेसन दं मेन प्रब्लेमा जाबाय जोंनि फेमिलिखौनो नस्थ' खालामनो थाखाय सोरना टारगेट लाबाय थायो बेनो मेन पइन्ट जोंनि न'खरखौ सान्थि खालामनो हालिया बेनिखायनो पृथिबियाव जोंहा खस्थ' दङ बेनिखायनो बुंनाय जादों ब्लेसेड आर द पिसमेकार जायफोरा खुसि खालामनो हायो मानसिफोरखौ दिनै मन्दिरखौ खुसि खालामनो हायो ससाइटिखौ खुसि खालामनो हायो बे मानसिफ्रा बोर गोनां होननानै बुंबाय बेवहाय बोर गोनां आरो बिसोरखौ इसोरनि बिसा होननाय जाबो नाजानाय खुसि खालामनो हाग्रा मन्दिरफ्राव खुसि खालामनो हाग्रा जोहोलावफोर सिख्लाफोर लिडारफोरखौ बिमा बिफाफोरखौ खुसि खालामनो हाग्रा बे जोहोलाव सिख्लाफोरखौ इसोरनि फिसाफोर होननाय जादों अब्ला जिसु ख्रीष्टआ 2000 बोसोरनि सिगां जोनोम जाबाय
너희 지금 만약에 90이야. 만약에 계속하다가 도시만을 잡히는. 우리나라 귀 asal sebenarnya dari jangan Uria. Makanya jangan Yesus Kristus orang yang bukan draw near to Him, then I will draw near to you. Yesus Kristus orang itu draw kan, hati Allah, Allah sama dengan siapa itu. Jangan Yesus Kristus orang yang saya dengan orang, jangan santi mana yang jangan hasben orang, Yesus Kristus itu jangan Uria, jangan hasben orang, orang tanggal itu. Ada jenis siapa generation to generation, be mandanya, be curse sampai ada. Mana adon pemain pak mana itu, jenis kasih human being, manusia pun pak generation to generation be curse sampai. Because serta orang itu, Yesus Kristus. Jadi hari ini sini tidak beria. Jadi hari ini sini kau tidak percaya Allah, jangan ada orang mana sih kau rumah ada percaya Allah, bijaria. Yesus Kristus miji jodoh ada orang hari ini jati kurmani kasih pa, kau Yesus Kristus dalam dalam kau thon cek kata dikai dan suai, bila kau jadi pada Yesus Kristus percaya, whosoever believe in Him should not perish but have everlasting life. Jaya pada Yesus Kristus ko beri percaya. Berjalan dalam beri hasil bersih Yesus Kristus ko percaya. Dia malah kalau ukhrine nama sangai nama jumlah beri kita ko dia mana jaga. Israel jangan boleh kalau jadi Christmas awal minta orang खुशी करा अरे रोंगया जो बहुत जिनको सुना है मन से बिताए जब से joy to the world कोरोमेटनी 42 देखो जब से अरे आंगुलन नंबर राम गासिब राइट को जरे जी एडिटिंग फास्ट में अमेरिका को है जाते वे मेरे को देर जाना है खुशी है जाना है दुनिया में 25 क्रिसमस की वे गुड फ्राइडे मैसेज को हमें बोलने में जाती है जोङो 42 खौहाय जोङो रोजाबनि अननानै गिटारिस्टफ्रा मिउजिशियानफ्रा बे मिउजिकखौ दामनो खुसियै बयबो रोजाब आरो लोगोसेयै गसंनानै था आरो जों प्रार्थना खालामगोन जोंनि न'खरनि सान्थिनि थाखाय जोंनि फेमिलिनि सान्थिनि थाखाय जोंनि न'खरनि सान्थिनि थाखाय गथ'फोरनि सान्थिनि थाखाय हेलौ